Qhov no tshuav ob tug tiag na. Tshuav ob tug tseem tais rau sab pob zeb no. Ib tug nyob sab tod, tsis tau muab thiab, ib pliag tso mam ho muab thiab. Rub tus no mas yog rub tus thib ob lawm. Cas tsis khi ob txhais los? Khi ob txhais mas. Khi ob txhais tej mus rub mas. Txhob mus vaj mas yuav kho ib tug yuav mam laub na. Txhob mus vaj, txhob mus vaj mas ob tug tim taub hau no mas yuav kho. Tus maum xub ib ntej ne, thiab tus ko saib puas dhia dhau. Tus ntawm koj txhob muab lub pob zeb ntawm koj nws kuj dim. Txhob muab lub no mas yuav dim los. Txhob muab koj nws dhau pem sab ntoo nram hav ntawd ne. Pais pes sub. Ob tog thiab, ob tog thiab. Rub rub txoj pem sim los li. Ob tug nyab muab zog dai. Hluav tuj, hluav tuj, hluav tuj. Peb mam ntshe tais ruaj los, tais ruaj los tsis tau. Tais ruaj los. Muab txoj ua ke, muab txoj ua ke. Txiav kiag, txiav kiag, txiav kiag, txiav, txiav tau hlo mus. Ua txog sib lug los. Mloog thiab. Los los maj mam los, maj mam thiab. Twb txog ko taw ntau ne, txog hlo ko taw ne. Maj mam, ib zaug, ib zaug, ib zaug, ib zaug. Hai, ba, ib, ob, peb. Los mas los ntag. Tus no mas muab tau tus thwv ob lawm, rub tau tawm los na. Tshuav li ob tug thiab. Thaj mus mam no, thaj mus mam no. Tom ib tiag. Hav tom.